أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، والتعليم والتعليم والتذكير والنفع والانتفاع والاستفادة والإفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى، سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وثوابه. سبحانه دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النبه ويا أهل النور ويا أصحاب الوقت. كونوا لنا على ما كان منا في الحس والمعنى والحاضر ونحن قلم ألف رحمه الله ونفعنا به وبجاه في الدارين. آمين. Halaman 109 kah? Ya. Bacaannya apa? Maka menjawab ia kah? Dengan katanya, iyalah. Baris ke dua, tiga, empat, lima, enam. Leh, dari bawah. Maka menjawab ia dengan katanya, tarku kulli sababin yang yuwassilu ila sababin hatta yakunal haqqu huwal mutawalli lidzalika. Nah, ini sekurang-kurangnya mudahan kita dapat barakahnya, ya kalo lah. Kalau kita kada kawa maamalakan kaya itu tah. Kalau kada sampai, ini termasuk ilmu para wali, ilmu orang-orang saleh. Ya kalo lah. Nah, cuma minimal kita nih mudah mendapat barakah daripada ilmu mereka. Jadi artinya ujar sidin bermula hakikat tawakal itu kan macam-macam pendapatnya kemarin tawakal nih, ya kalo leh. Ada nang ular, singa di hadapan kada bergerak hati. Kada takutan sama sekali, ada kemarin tuh. Ada sebelah sini neraka, sebelah sini surga, kada bergerak jua. Kada ada handak ke surga jua, kada takutan lawan neraka. Hanya berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada jua nang kaya itu. Itu kan kita mengisahkan, ya kalo lah, mengisahkan nih. Nah, kemudian ada jua pendapat kemarin bahwa yang namanya tawakal tuh hanya berpegang kepada Allah pada tiap-tiap keadaan. Jadi ini kada berpegang lawan ilmu, kada berpegang lawan amal, kada berpegang lawan jabatan, kada berpegang lawan usaha, kada berpegang dengan apapun, hanya berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada jua nang kaya itu semalam tuh lah. Ini artinya ilmu-ilmu orang-orang nang hebat-hebat nang kaya itu tuh. Nah, itulah. Nah, itu tadi mudahan kita dengan barakat membaca ini ada kena kita diberi Tuhan jua atau anak keturunan kita, ya kalo leh. Nah, diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jua apa nang Allah beri kepada hamba-hambanya ini. Nah, lalu ujar sidin pulang, bermula hakikat tawakal ni ujar anu Abu Abdillah Al-Qurashi inilah. Bermula hakikat tawakal itu yaitu, nah ini tinggi lagi nih, meninggalkan maksudnya. Bukan meninggal aja, meninggal dunia lain lah. Meninggalkan maksudnya tah segala sebab yang menyampaikan kepada sebab. Oh, ini meninggalkan sebab. Kita ini kan sebab makan, lalu ada pulang datang sebab nang kedua, kanyang. Leh. Nah, dah. Jadi ada di antara orang itu mengartiakan tawakal itu meninggalkan sebab yang menyampaikan kepada sebab. Misalnya sebab itu kayak di kampung, kampung kami, apa, kampung kami lah. Kampung kami itu kan betani. Sebab pertama misalnya menyandai atau meminjam tanah. Ya kalo, lalu dengan meminjam tanah tadi timbul sebab kedua, yaitu bisa menanam padi. Menanam padi tadi timbul lagi sebab yang ketiga, yaitu dapat padi. Nah, panjang tuh leh sebab-sebab tuh. Nah, jadi urang nang ini ditinggalakan. Jadi ada orang-orang nang wali itulah, nang istilahnya tuh model jar kita bediam aja. Bediam aja ya Allah leh. Bediam aja. Ba, ada kalo kisahnya nang urang ka hutan kadada penghuni manusia. Lamun ka hutan tu ada manusia kan masih ada harapan. Aku jarnya handak tahu Allah itu menjamin aku ni makan hidup. Aku pergi ke hutan nang kadada manusia. Ternyata masih bisa makan, bisa hidup di situ. Nah, itu kan meninggalkan sebab ngarannya. Kadada lagi sudah harapan lawan urang, harapan betani, bekabun kadada. Nah, sampai nang kaya itu tu lah. Nah, lalu bila sudah yakin perjalanan macam itu, lalu kada apa-apa lagi besebab. Nah, adapun kita ni kan besebab bedahulu. Lalu karena kita besebab bedahulu, hati belum kuat, hati belum tawakal, kadang-kadang kita bapigang kepada sebab tadi. Kalau aku kada betani, jarku kada makan. Nah, model kaya itu. Kalau aku kada begawi, kena aku kada beduit. Ya leh. Nah, padahal urang tawakal tu kaya itu, begawi kada begawi, betani kada betani, tatap hidup dan makan. Kaya itu tah. Walaupun kita kada begawi, walaupun kita kada betani, karena nang menjamin itu urusan makan ini adalah Allah. Aturannya kaya itu dulu. Lalu sudah yakin nang kaya itu, ayu ja betani. Nah, ayu ja beusaha, kada apa-apa lagi. Nah, kada merusak lagi lawan keyakinan kita. Kada merusak lagi lawan tawakal kita. Nya nang berbahaya itu kan merusak. Merusak. Lalu jadi syirik jadinya kita. Ya kalo leh, jadi syirik jadinya. Bepigang kepada nang lain daripada Allah, daripada Allah. Nah, urang bahari itu urang latihan pang dulu. Urang bahari pang lah, misalnya dalam kitab tuh. Latihan nang kaya apa supaya tawakal lawan Tuhan tuh. Nah, ya pergi ke hutan tadi di antaranya. Ya kalo leh, ada aja nang pergi bediam di masigit. Bediam pang di masigit, tapi di masigit nang urang kada kenal. Mun di masigit Mujahidin ni urang kenal, oh, si anu tu jar seminggu sudah kada makan Mama Ronald jar, ya kan? Bah, kasiannya jar. Nah, coba-coba ke masigit nang urang kada tahu. Martapura kah? Diam situ, kaya apa Tuhan menjamin. Nah, sudah ada timbul yakin bahwa, oh, dasar dijamin Allah Ta'ala, lalu ai baasa pulang. Pulang ke Sangatta yakin dah. Nah, kaya itu tah. Dah sudah yakin tuh, kenapa lagi? Kada, artinya sudah cukup latihannya kaya urang jadi tantara jua. Latihan, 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 latihan. Akhirnya diangkat jadi tantara. Kada apa-apa lagi nya. Itu lah, model kaya itu. Ya Allah, mudahan kita dapat barakahnya ya Allah leh, kaya ini nahan. Hiih. Jadi jar meninggalkan segala sebab yang menyampaikan kepada sebab yang lain. Ya kalo sebab yang lain. Dengan adanya betani, lalu adanya padi kan, betani itu sebab, padi juga sebab. Dengan adanya padi pulang lalu kawa makan. Dengan adanya makan lalu ada kenyang. Nah, itu kan sebab semuaan dah. Jadi buktinya, buktinya lah kita ni nah makan aja walau kada betani, di Sangatta ni ada nang betani lah. Buhan pian betani kah? Mama Ronald betani kah? Kan makan aja. Itu buktinya kada betani pun makan. Maka itu tah, itu bukti nang nyata aja. Mun di kampung kan makan wajar jar urang betani pang. Mun kita di kota nih, sekalinya ada nang menjuali baras. Ada nang menjuali, ada nang mengirim, ya kalo lah, ada nang bausaha, han kaya itu tah. Nah, kirim ke Sangatta aja, rami jar di sana jar. Larang harganya. Lalu urang tuh padahal Allah semua nang maatur tuh. Nang menjamin rezeki segala macam tuh Allah, cuma sebabnya tadi macam-macam ya kalo leh, sebabnya tadi. Nah, kaya apa urang ini jar? Hingga sambungannya lah, hingga adalah Allah Ta'ala itu yang, hingga adalah Allah Ta'ala itu, yaitu yang memerintahkan yang demikian itu. Nah, maksudnya mutawalli ini hingga Allah Subhanahu wa Ta'ala nang maaturakan. Mutawalli itu maatur. Jadi rupa-rupanya urang tawakal ini kaya urang mati tadi pang. Kaya urang mati, lamun inya digarakakan Tuhan bausaha, inya bausaha kada dari inya lagi, kada dari inya lagi tuh. Mutawalli itu kada dari urang itu lagi sudah. Aturan hidup ini semuanya inya perasaan Allah. Nah, kaya itu tah. Jadi inya bausaha dengan Allah. Inya makan dengan Allah. Inya bagarak ke hulu ke hilir, mutawalli nih, perasaannya tuh kada tatinggal Allah. Nah, ini nang sudah bujur-bujur nang anu tadi, urang nang bapasrah lawan Tuhan. Nah, urang nang bapasrah lawan Tuhan tuh kan lalu inya diambil alih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Tuhan, anu, aku nang turun tangan. Aku pulang nang manggarakakan mandiamakan ikam nih, aku, kada ikam lagi, kaytu lah bahasanya tuh lah. Nah, Iya jar, Bu ai, urang wali itulah ulun baca dalam kitab tu, "Lau kusyifa an haqiqati nuril wali, nuril wali, la ubida min dunillah. Lau kusyifa an haqiqati nuril wali, la ubida min dunillah." Seandainya dibukakan hakikat kawalian nih, urang wali itu dibukakan hijab kita, kita melihat niscaya urang wali itu disambah urang. Kenapa? Karena urang wali tadi inya kada merasa inya lagi. Dan ini bukan kisah, tetapi inya dasar Allah Ta'ala nang maambil alih lawan inya tu. Ini luar biasa nih. Makanya kan ada dalam hadis Nabi kah? Ya, hadis qudsi, "Man adali waliyan faqad azantu bil harbi," jar Tuhan. Siapa yang memusuhi waliku, itu sungguh menyatakan perang lawan aku. Nah, itu tuh musuhi aku sebujurnya. Nah, jadi urang wali ini kada kawa kita sambati. Kita tamusuhi Allah. Kada kawa kita usil. Kalau pang kita basambunyian manggusip inya, mamfitnah inya, inya guring ai janak. Inya kada merasa disambati, kada merasa diusil, kadada inya urang ni. Urang ni pemaaf, pengasih, penyayang, kada baku urus nitu. Cuma bila kita usil lawan urang nitu, Allah Ta'ala turun tangan. Nah, karena Allah Ta'ala di sini mutawalli lah. Nang mutawalli itu jigin nang menguasai. Kaytu tuh. Jadi kisahnya aja inya bausaha tuh, padahal semua dari Allah. Guru Sekumpul tuh mulai muda sidin bausaha, bedagang, bejualan. Cuma sudah ditauliah oleh Allah. Sidin sudah yakin sudah bahwa nang menjamin rezeki itu Allah tadi. Kadada lagi usaha segala macam tuh kisahnya aja, ya kan? Dan kisahnya ini pun kada sidin jua. Nah, di dalam perasaan sidin melaksanakan itu tadi, itu sudah perasaan Tuhan semuaan gitu tah. Nah, lah, mudahan ya Allah lah, mudahan nang kaya ini nah kita dibari oleh Allah Ta'ala urang nang mutawalli ini ya Allah lah. Nah, kita dan anak-anak kita, keluarga kita, ya Allah lah, kada salahnya kita meminta. Nah, itu kada salahnya minta. Walaupun ilmu nang ini jar sidin termasuk martabat nang tinggi kalau nih. Nah, semalam tu lah. Nah, kemudian lagi sambungannya, kata Imam Ghazali lah, dan yaitu yang memerintahkan yang demikian itu, maksudnya memerintahkan tadi mutawalli itu menguasai yang demikian itu. Nah, jadi banyak ai urang-urang nang ini badagang jua inya, badagang, bagaul jua inya, ya kalau leh. Nah, itu tah. Jadi sakalinya urang nang kaya ini nih, ada ulun baca dalam kitab tuh, ajsamuhum ma'al khalqi, nah, wa qulubuhum ma'al haqqi, jar. Jadi jasadnya itu beserta makhluk, tetapi hatinya itu nah kada tapisah, kada jauh, selalu terikat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kisahnya aja inya begaul, kisahnya aja inya betani segala macam, pada hatinya itu adalah hanya kepada Allah, kepada Allah. Jadi ajsamuhum ma'al khalqi wa qulubuhum ma'al haqqi. Itu ada tuh, ada tuh. Nah, jadi makanya kita manusia ini kan kada tahu lo leh siapa urangnya nang kaya ini, napa hatian. Maka ada nang kaya ini, ada di Sangatta, ada di Samarinda, ada di Banjarmasin, ada di kampung, ada di manakah ada urang nang dibari oleh Allah Ta'ala nang kaya itu. Cuma ini kada betanda. Ini nang ngalihnya. Makanya kita jangan mahulut-hulut urang ya kalau leh. Kalau sidin, nah, mahulut-hulut urang kada tahu kita. Kalau beliau nang kaya itu, misalnya, kalau sidin nang kaya itu, hati itu lawan Tuhan aja, kada merasa sidin, ya kalau lah, merasa Allah aja misalnya. Nah, ini hati-hati nih, hati-hati banar kita. Nah, maka ada urang nang kaya ini nih, dan adanya kada betanda. Makanya kan ada jua dalam kitab tuh, ma'rifatul wali jar, as'abu min ma'rifatillah. Mengenal wali itu mamarunalnya lebih sulit daripada mengenal Allah. Nya kada betanda. Nah, itu lah. Makanya ada tandanya biru misalnya lih, atau hijau misalnya, atau pangkat di sini ada, nyaman kita pinandu. Kenal kita. Jadi berhati-hati kita kan, atau minta doa lawan sidin, atau berhati-hati. Kada pang ini. Nah, oleh karenanya kita berhati-hati kepada setiap manusia. Siapa kita hormati, kita tetap menghargai. Nang kaya apakah bentuknya, nang kaya apakah? Apalagi ada dalam hadis, dalam kata-kata orang Arab, likulli, la tahtaqir syai'an, likulli syai'in maziyah. Ada kalau leh. Nah, apa tuh? Tafsir lah, la tahtaqir syai'an, likulli syai'in maziyah. Jangan ikam hinakan sesuatu kaya apapun ciptaan Allah ini, karena sesuatu itu, tiap-tiap sesuatu itu ada mempunyai kelebihan. Apalagi sidin beilmu, apalagi sidin misalnya beribadat, batambahnya kita. Ni nang biasa aja, nang gigilaan pinanya nih. Jangan ikam hinakan sesuatu, karena sesuatu itu ada punya kelebihan. Itu sesuatu nang itu aja. Nah, apalagi urang wali leh, nang kaya apa yo? La tahtaqir syai'an likulli syai'in maziyah. Itu dah, ngaruna lah. Nah, ini kita kembalilah kepada orang-orang nang dibari oleh Allah Ta'ala nang kaini nah. Lalu ujar sidin, ujar Imam Ghazali lah, kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, ujar sidin adalah perkataan Abu Abdillah Al-Qurashi yang pertama, yang pertama apa? Yaitu berhubungan kepada Allah setiap keadaan. Telah bergantung kepada Allah setiap keadaan. Itu kan perkataan pertama tuh. Nah, itu jar adalah martabat tawakal yang katiga sekalinya. Martabat tawakal nang katiga napa semalam? Seperti urang mati dengan urang nang hidup. Nah, kada ada bekahandak, ya lah, kada ada bekahandak. Ya Allah, leh. Memang bujur jua pang urang-urang wali inilah, mun kita malihati ilmu-ilmu kita nang rajin nang anu aja, nang rukun iman aja. Rukun iman tu kan ada qada qadar, kalo qada dan qadar dari Allah. Kan qada qadar itu nah, balum lagi wujud kita ni sudah ada qada qadar tu. Ketentuan hidup kita ni sudah ada. Nang kita sugih, nang kita beduit, nang kita umrah, nang kita kama garing, nang kita apa, sudah ada semuaan sudah. Biar kita bediam aja misalnya nih, yakin lawan itu, kawa aja jua. Tetap berjalan aja nih itu, kada kawa kada berjalan itu tuh lah. Itu memang qada qadar dan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada urang wali itu nang pasrah. Nah, tapi pasrah nih sampai ilmunya. Mun nang kita pasrah kada sampai ilmunya, mamai laki banar ya kalu lih. Jadi urang sampai beturang ya kalu lih. Kaya itu tah. Nah, jadi jar tawakal nang katiga semalam seperti orang yang mati dengan orang nang hidup nang kaya itu tah. Yaitu dia itu berarti kan bergantung, berpegang setiap keadaan itu, pada setiap keadaan itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian lagi dan adalah perkataan nang kedua. Napa nang kedua? Yaitu meninggalkan tiap-tiap sebab yang menyampaikan kedua sebab itu kan perkataan kedua deh nih. Tertentu jar, tertentu bagi yang ketiga. Ini khusus. Wah, khusus. Khusus martabat nang katiga, martabat khusus ini nang kada nang bersebab lagi. Nang kada bersebab lagi ini buka sajadah ada duit. Itu kada bersebab lagi sudah. Ya kalu leh. Kacak pasir jadi gandum. An maruna. Tunjuk pamarunanya urang gugur aja tunjuk sidin. Kada jadi gugur jambatan tuh tagantung di udara. Oh, hebatnya leh. Ah, tata. Ya Allah. Ujar anu, ujar napa ngarannya, ada urang wali menunjuk Jabal Qubais, kisahnya Qubais itu kan yang di Makkah tuh. Nah, lalu kan artinya seandainya urang wali nih, ujar sidin, oh sidin jua mengisah. Seandainya sidin urang wali nih menunjuk Jabal Qubais tuh nah, niscaya Jabal Qubais tuh bagarak. Soalnya bagarak Jabal Qubais tuh, wah, bagarak. Ujar sidin, aku ngisahkan aja Jabal Qubais ai, kada menggarak ikam kada. Oh, kaya itu tuh leh. Marunal. Ada pamarunal hamba Allah nang kaya itu. Nah, begaya aja, tapi Jabal Qubais pun bergerak. Nah, tu urang-urang nang sudah tadi sampai levelnya nang katiga nih ya kalu leh. Nah, adapun kita nih tadi makanya jualan mudah-mudahan dapat barakahnya. Cuma tahu kita kisahnya itu aja. Nya ilmu urang wali ini kita percaya aja gin, insya Allah jadi wali aja jua. Apa jar, at-tasdiqu bi ilmina hadza wilayatun sughra, itu ada dalam kitab. Membenarkan dengan ilmu kami nih, ilmu orang-orang wali inilah, itu adalah wilayatun sughra, itu sudah jadi wali jua. Percaya kita, oh itu kah sekalinya leh urang wali itu. Nah, kita sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala wali jua. Nah, mudahan ya Allah lah, itu barakahnya tuh. Barakahnya kita belajar ilmu-ilmu nang kaya ini. Nya sampai pang jua kajiannya. Ya, kada dilewati jua itulah. Kecuali nang pina jurang apa tuh nang khusus banar nah baru kita lewati. Nah, kaya ini kan kawa jadi pahami ya Allah leh. Jadi pahami. Nah, kemudian lagi dan yaitu seperti tawakal Nabi Ibrahim. Wah, ada contohnya. Tawakal Nabi Ibrahim alaihissalam kepada Allah Ta'ala tatkala dimasukkan akan dia oleh Namrus, maksudnya Raja Namrus, di mana dimasukkan? Ke dalam api karena hendak dibakar maksudnya, ya kah? Nah, di dalam api. Nah, pada waktu itu adalah Sayyiduna Jibril alaihissalam berkata pada ketika itu. Nah, Jibril betawar, ini Nabi Ibrahim sudah mau dilempar dengan ketikan. Tahu ketikan lah? Panah. Apa itu ketikan, lain ketikan apa? Ketapil. Dengan anu, dengan ketapil pang lah. Ketapil raksasa. Ini kan harus kada kawa melimpar Nabi Ibrahim nih parak api, kita kepanasan ya kalo leh. Nah, melimpar nih dengan alat. Ketika Nabi Ibrahim sudah diandak, diletakkan di alat itu, datang Jibril. Nah, datang Jibril. Lalu ujar Jibril, "Alaka hajatun?" Nah, ini ada kisahnya. Ujar Jibril, artinya, "Adakah bagimu hajat kepada aku nah, wahai Nabi Ibrahim, supaya aku lepaskan akan dikau daripada api ini?" Oh, Jibril betawar. Ujar Jibril, "Anu, Nabi Ibrahim, ikam handak aku lepasakan daripada ini, ada tinggal maangkat aja aku. Bahkan aku kawa mamatii bubuhannya nih. Tinggal kupicik aja ya banar kan. Nah, tinggal kutampar kah, ku apa kah, atau kutinju kah, inya kada melihat jua ya kalo nih bubuhannya nih. Napa ada hajat kah?" ujar Jibril nih lawan Nabi Ibrahim. Napa yu jawaban Nabi Ibrahim? Nah, Nabi Ibrahim sampai tadi hanya bergantung kepada Allah. Tadi kada bersebab-sebaban sidin. Kada ada lagi bersebab-sebab. Pokoknya lepas daripada semuanya, hanya bergantung kepada Allah. Nah, lalu ujar Nabi Ibrahim, maka menjawab Sayyidina Ibrahim alaihissalam, "Amma ilaika fala." Ujar Nabi Ibrahim nih, artinya, "Adapun kepadamu, lamun lawan engkau, wahai Jibril, maka yaitu tiada bagiku hajat minta tolong kepadamu." Oh, kadada. Oh, sampai Jibril kada hendak. Apalagi mun bupati haja. Oh, kadada. Apalagi mun calon bupati haja, ya kalo leh. Camat aja, atau misalnya apalagi kepala desa, apalagi RT. Ini Jibril nang betawar. Kada pokoknya lawan Jibril. Oh, luar biasa kalo leh. Nah, mudahan kita dapat barakahnya nah, ilmu urang nang kaya ini nih lah. Ya Allah, ya Rabb leh. Kaya itu tuh. Adapun kepadamu, wahai Jibril, kada. Dan adalah Nabi Ibrahim maninggalakan ia minta tolong kepada Sayyiduna Jibril itu, yaitu sebab, kan sebab nih, yang menyampaikan kepada sebab yang lain, yaitu selamat, yaitu berkehendak kepada melepaskan dia oleh Sayyiduna Jibril alaihissalam. Dan hanya saja Sayyidina Ibrahim itu pada waktu itu sidin semata-mata tawakal kepada Allah Ta'ala jua, kada bergantung kepada nang lain, tiada kepada yang lain. Nah, lalu Tuhan turun tangan, ya mutawali tadi. Nah, Tuhan mutawali lawan Nabi Ibrahim, menguasai, mengatur lawan Nabi Ibrahim. Lalu Tuhan turun tangan, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ujar Tuhan, "Qul ya naru, wahai api." Tuhan langsung nih, "Kuni, jadilah engkau wahai api, bardan, dingin, ala Ibrahim, atas Nabi Ibrahim." Han hebat kali ya, Tuhan nang turun tangan. Nah, lalu dinginlah api itu dan Nabi Ibrahim dibakar. Setelah dibakar, Nabi Ibrahim kadinginan di dalam api, hidup sidin. Hidup, kada terbakar. Padahal Nabi Ibrahim kada ditolong Jibril, kada. Tuhan langsung nang turun tangan. Karena Tuhan, ha, apinya bebulan-bulan membakar tuh, ada nang sehari dua hari pang ya kalo leh. Pokoknya berapa inya mengumpulakan tuh kan, yang bebulan-bulan jua mengumpulakan. Nah, kemudian bebulan-bulan jua dibakar, tapi apa nang terjadi? Nabi Ibrahim kadinginan karena Tuhan instruksi, "Ya naru," jar Tuhan, "wahai api, kuni bardan." Han, jadi nyaman aja. "Wahai," jar Tuhan, "mamarunal, sugih seketika," kawa aja ya kalo leh. Misalnya tuh, nah, jadi kawa aja Tuhan tuh, kuasa Tuhan tuh. Yang penting yakin lawan Allah Ta'ala. Nah, jangan bepigang kepada nang lain, pada Allah aja. Tuhan kena nang maaturakan, ya kalo leh, nang maaturakan seperti Nabi Ibrahim ini. Nah, itu ajalah. Mudah-mudahan al-manfaat barakatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma asturna 'uyubana wa 'uyuba ma'lumin 'anna wa tadabarak 'ilmi manna. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nasyin bi jama'atin ibadat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minta ampun maaf lah, salah khilaf. Minta doanya selalu. Semoga Sehat afiat zahir batin berataan. Amin. Satu undangan dululah dari jamaah kita di kecamatan dekat kantor KUA. Mulai sore ini sampai malam dengan pengantinan resepsi. Satu, anu mama siapa? Imam Jahra. Nah, itu lah nang biasa duduk situ sidin. Ya, mulai sore ini undangan sampai malam. Kemudian banyak banyak. Oh, ada penerang hati nah. Ini kah? Kotak mana? Oh ya ya ya. Nah, ada ditawarakan sudah, siapa ada nang handak. 10.000 hadiahnya. Kemudian yang ketiga, ini anak-anak sebagian handak wisuda, handak ada berbagi hadiah lah, ada perlombaan kaligrafi dan ceramah. Jadi hari Minggu jam berapa jar? Habis johor jua lah. Nah, hari Minggu ibu-ibu diundang. Ibu-ibu diundang untuk menyaksikan wisuda anak-anak kita. Wisuda ada yang 30, ada yang 5, 5 juz lah. Ada juga nanti apa namanya itu, mungkin ceramah dari anak-anak lah. Nah, jadi mudah-mudahan kawa hadir hari Minggu, Mak Yuli. Munnya kada kemana-mana lah hari Minggu. Nah, hari Minggu habis johor jua, habis johor hari Minggu. Jadi mungkin habis johor anak-anak kalau hari Minggu tuh langsung maulid dulu. Ibu-ibu datangan kah handak kah langsung maulid kah lah, maulid kah jar atau gimana? Hah? Oh, syair aja, oh syair aja ya. Hari Minggu lah untuk menyaksikan anak-anak, karena dibagi untuk wali santrinya mungkin di sebelah sana, nanti untuk ibu-ibu kita sebelah sini, dibagi dua. Karena dibikin pagar lah. Pagar anu aja pang. Pagar anu tuh apa, kain mungkin kena lah untuk wali santri dan undangan. Mudah-mudahan ibu-ibu lah juga bisa memberikan doa dukungan kepada kami dalam acara tersebut dan bisa hadir gitu. Hari Minggu jam biasa habis johor jam 1.30 lah di majelis sini aja lah, di majelis biar anu, di majelis taklim. Undangan hari Minggu wisuda anak-anak dan penampilan anak-anak. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini air penerang hati ya. Andak aja 10.000. Andak di sana.